Sección 1 de Venus y Adonis. Esta es una grabación de LibriVox. Todas las grabaciones de LibriVox están en el dominio público. Para más información o para ser voluntario, por favor visite LibriVox.org. Grabado por Kendall Regans. Venus y Adonis, de William Shakespeare. Apenas el sol de faz purpurina había recibido el último adiós de la llorosa aurora, cuando Adonis, el mancebo de sonrosadas mejillas, que idolatraba la casa y se reía sin piedad del amor, se dirigió apresuradamente a los zarzales. La descontentadiza Venus corre a su encuentro, y como pretendiente audaz se pone a cortejarlo. «Tú», le dice la diosa, «tú tres veces más bello que yo misma, soberana flor de la pradera, perfume incomparable, tú, que eclipsas a todas las ninfas, tú, más adorable que un hombre, más blanco que las palomas, con más carmín que las rosas, la naturaleza que te ha creado, en lucha con ella misma, revela que el mundo acabará contigo. Dígnate, oh mancebo encantador, descender de tu alazán y enfrena su orgullosa cabeza al arzón de la silla. Si quieres concederme esta gracia, te haré conocer en cambio mil dulces secretos. Ven a sentarte aquí, donde jamás silba la serpiente, y así que lo hagas, te quitaré a besos la respiración. Y no por esto se embotarán tus labios a efecto de una repugnante saciedad. Antes bien, yo excitaré su deseo en plena abundancia, haciéndolos blanquear y encenderse con renacientes estímulos. 10 besos serán tan cortos como uno solo, y uno solo se prolongará como 20. Un día de estío te parecerá una hora veloz, así entregado a devaneos que hacen olvidar el tiempo. Dicho esto, se apodera de la mano de Adonis, que sudorosa anuncia exceso de vida y plenitud de sangre, y en la fiebre de su frenesí llama bálsamo a este sudor terrestre y soberano, cordial, de bien divino. Exaltada como se halla, el deseo le presta ánimo y fuerzas para arrancar al joven de su corcel. Sobre uno de sus brazos descansa la brida del vigoroso alazán, con el otro sostiene al tierno Adonis, que se sonroja y pone un gesto de triste desdén, insensible al deseo e incapaz de caprichos. Ella aparece encendida y abrasada como un carbón ardiente, él rojo de vergüenza pero frío como el hielo. Venus ata con prontitud a una rama nudosa la tachonada brida. ¡Oh, cuán diestro es el amor! ¿No bien ha puesto al caballo en sitio conveniente? Trata la diosa de acomodar al jinete, y obligándole a caer, como ella misma lo deseara, le domina por la fuerza, aunque no por el deseo. En tierra ya, Venus se coloca al lado suyo, apoyada en codo y cadera como él, y empieza a acariciarle las mejillas. El mancebo frunce las cejas y la dirige a reproches, mas ella le cierra prontamente la boca, y abrazándole, le dice en el entrecortado idioma de la pasión: si pretendes reñirme, jamás se desplegarán tus labios. Una púdica vergüenza abraza a Adonis. Ella, con sus lágrimas, extingue el fuego virginal de las mejillas del niño, y luego, con el hálito de sus suspiros y el acompasado abaniqueo de sus cabellos de oro, procura secar las que ha vertido. Él la llama inmodesta y reprocha su proceder. Un beso de ella absorbe lo demás que va a decir. Como un águila hambrienta, exasperada por el apetito, desgarra con sus picos las plumas, las carnes y los huesos, y batiendo las alas todo lo devora sin parar hasta que se siente harta o acaba con su presa, así la diosa besa la frente, las mejillas, los labios del niño, comenzando de nuevo por donde ha concluido. Forzado a consentir, bien a pesar suyo, Adonis, tendido en tierra y palpitando, baña con su aliento la faz de Venus. De este vapor, lo propio que de un botín, se satisface la diosa, llamándolo celeste rocío, perfumado ambiente, deseando que sus mejillas fuesen jardines llenos de flores, para que siempre estuvieran mojados por tan balsámica neblina. Como pájaro ligado en la red, Adonis yace cautivo en los brazos de la diosa. La pura timidez, la resistencia dominada despiertan su cólera y prestan mayor encanto a sus ojos airados. La lluvia que cae en un raudal ya repleto le obligará sin remedio a franquear sus bordes. Ella continúa suplicando, pidiendo con cariño, modulando su voz para agradar a su lindo oyente. Este, siempre intratable, no cesa de mostrar enojo y desvío.
ya rojo de vergüenza, ya pálido, lívido de ira. Cuando enrojece, ella siente por él más pasión. Cuando pierde el carmín, cambia su capricho, presa de un transporte más vivo. Tome el aire que quiera, Venus no puede prescindir de amarle, y por su bella mano inmortal jura no apartarse nunca de su tierno adorado, hasta que éste no haya pagado tributo a sus fervorosas lágrimas, que no han cesado de correr y de inundar sus mejillas. Un solo y dulce beso satisfará esa inmensa deuda. Confiado en semejante promesa, alza la frente el mancebo. Mas, como ave marina que al mostrarse sobre las ondas se sumerge en el acto de ser vista, Adonis ofrece otorgar lo que se le pide, y cuando ya los labios de Venus se disponen a recibir el ósculo, cierra los ojos y vuelve la faz a otro lado. Nunca viajero alguno, en el ardor del estío, ansió tanto beber como ansió la diosa su concesión bienhechora. Con el bien a la mano, el bien se le escapa, líquido manantial, tiene sin embargo que abrazarse en su fuego. ¡Oh! prorrumpe gritando. ¡Piedad, niño de corazón de roca! Tan solo te pido un beso. ¿Por qué te muestras tan esquivo? Como ahora te insto, he sido a mi vez requerida hasta por el fiero y terrible dios de la guerra, cuya altanera cerviz no se doblegó jamás en la pelea y fue signo de triunfo en los combates. Pues bien, él ha sido mi cautivo y mi esclavo, y ha mendigado lo que tú alcanzará sin demanda. Él ha puesto en mis altares su lanza, su abollado escudo, su triunfante cimera, y para agradarme ha ensayado bailes y juegos, ha aprendido a ser burlón y travieso, a divertirse, a sonreír y a hacer locuras, desdeñando su bronco tambor y sus rojas banderas, haciendo de mis brazos su campo de batalla y tienda suya mi lecho. Tal dominé yo a ese dominador, y le tengo cautivo en cadenas de rosa. El arma de peso mayor obedecía a su fuerza gigante, y a pesar de esto fue el esclavo de mi frío desdén. Oh, no seas vano, no hagas alarde de tu poder para deprimir a la que has subyugado al dios de la guerra. Toca únicamente mis labios con tus labios bellos, que si no tan bellos los míos, son de grana también. El beso será de los dos por igual. ¿Qué miras sobre el césped? Alza la frente, fíjate en mis pupilas donde tu gracia se refleja. Bien, ya nuestros ojos se confunden, ¿por qué no nuestros labios? ¿Te avergüenza un beso? Vaya, cierra los ojos, yo haré como tú, y el día se asemejará a la noche. El amor instituye sus fiestas donde dos se encuentran a solas. Abandónate sin temor, nuestro recreo pasará sin testigos. Las violetas de venas azules sobre que reposamos no pueden delatar ni aun concebir lo que queremos. La temprana primavera que brilla en tus labios seductores revela tu naciente aurora, mas, ¡ah!, tus encantos descubren madurez. Utiliza el tiempo, no lo desperdicies. La belleza no debe ajarse en capullo. Las tiernas flores que no se cogen a tiempo se marchitan y mueren muy pronto. Si yo fuese desagradable a la vista, vieja y de faz rugosa, de toscos modales, deforme, agreste, gruñona, gastada, mal vista, reumática, insensible, si fuera cegata, estéril, raquítica, toda huesos, entonces pudieras vacilar, pues no sería digna de ti, mas no teniendo defecto alguno, ¿por qué me desdeñas? Tu vista no alcanza a divisar una arruga en mi frente, mis ojos son azules, brillantes y expresivos, mi belleza, como la estación florida, se renueva cada año, mis formas son redondas y delicadas, mi natural ardiente, mi mano, húmeda y suave, dejaría de verse o pareciera fundirse en la tuya al sentir su contacto. Déjame hablar y encantaré tus oídos. Manda, y como una hada lo que haré sobre el césped, o al igual de una ninfa de largas, esparcidas guedejas, danzaré sobre la arena sin dejar huella alguna. El amor es un espíritu fuego todo él, que exento de gravedad, en vez de bajar, tiende a elevarse. Mira si no, el lecho de primaveras que estoy reposando, estas frágiles flores me sostienen cual si fuesen árboles robustos, dos débiles palomas me arrastran al través de los aires, desde por la mañana hasta la noche, a todos los sitios en que anhelo solazarme. Siendo el amor tan ligero como tú, dulce niño, ¿lo encuentras insoportable?
¿Está tu corazón prendado de tu faz? ¿Puede una mano tuya hacer que brote amor de la otra? Si esto es posible, persíguete y sé rechazado por ti mismo. Prívate de tu propia libertad y lamentate del latrocinio. Así se prendó Narciso de su propio ser y murió por besar su imagen en el agua. Las luciérnagas sirven para dar luz, las piedras preciosas para adorar, los manjares para ser saboreados, la tierna belleza para ser poseída, los aromas para dar perfumes, las jugosas plantas para fructificar. Lo que solo crece para sí es un abuso de crecencia. Las simientes nacen de las simientes, la hermosura proviene de la hermosura. Tú, deudor de vida, tienes que dar vida nueva. ¿Por qué te aprovechas de los dones de la tierra si no brindas a la tierra el provecho de tus dones? Por la ley de la naturaleza debes dar vida a seres que existan cuando tú hayas fenecido, y de ese modo, a despecho de la muerte, pasarás a lo futuro en las vivientes semejanzas que dejes. En tanto que esto decía, la amante y trastornada reina se inundaba en sudor, pues la sombra había huido del lugar en que se hallaban. Y Titán, fatigado en la mitad de su carrera, los contemplaba con ojos de fuego, deseando que el tierno mancebo fuera el conductor de sus corceles para estar él, metamorfoseado en niño, al lado de Venus. En tal instante, Adonis, con el acento de la indolencia, con aire enojado, sombrío y desdeñoso, velando sus fruncidas cejas, el brillo de sus ojos, como velan el cielo los brumosos vapores, con el rostro encendido, exclama: basta de amor, el sol me quema la faz, es preciso que parta. Ay, le responde Venus, tan joven y tan cruel, qué pobre excusa me das para evadirte. Haré por respirar y el dulce soplo de mi celeste aliento refrescará el fuego que ese sol nos lanza. Te haré sombra con mis cabellos y si estos también te queman, los inundaré con mis lágrimas. El sol que brilla en el cielo brilla, pero también calienta, y mira, yo estoy entre ese sol y tú. El calor que de él recibo me daña, aunque débilmente, pero tus ojos son los que despiden la llama que me abraza, y si yo no fuese inmortal, mi vida concluiría entre ese sol del cielo y este sol de la tierra. ¿Eres insensible? ¿Eres de roca? ¿Símil acaso de resistente acero? Sí, sobrepujas a la piedra, pues la piedra se suaviza a efecto del agua. ¿Cabe ser hijo de una mujer y no sentir lo que es pasión, lo que atormenta no ser amado? ¡Ah! Si tu madre hubiese tenido un corazón tan duro, no te habría dado a luz, hubiera muerto infecunda. ¿Qué soy yo para que me desprecies de tal modo? ¿Qué gran riesgo trae consigo mi súplica? ¿Qué mal hará a tus labios un pobre beso? Habla, dulce bien, pero habla un lenguaje cariñoso o permanece mudo. Dame un beso, yo te lo devolveré con otro más de recompensa, si quieres dos. Anda, efigie inanimada, mármol frío e insensible, ídolo de pincel maestro, imagen sin vida ni transparencia, estatua que solo llena los ojos símil de hombre exento de humano origen. Tú no eres hombre, aunque tu aspecto lo revele, pues los hombres, por su solo y propio instinto, se inclinan a besar. Dicho esto, la impaciencia ahoga su voz suplicante, y el desbordado enojo la fuerza a detenerse. Sus rojas mejillas y sus chispeantes ojos descubren a las claras su resentimiento. Ella, juez en amor, no puede ganar su causa. Al comprenderlo, se deshace en lágrimas. Al comprenderlo, intenta hablar, pero los sollozos le cortan la palabra. Ya mostrando en su faz convulsivo movimiento, ya sacudiendo la mano de Adonis, la diosa fija tan pronto en este sus ojos como los clava en la tierra. A veces, haciendo de sus brazos cinto, estrecha al joven y quiere encadenarle en ellos, pero él resiste, y cuando lucha por escapar, ella enlaza unos con otros sus dedos de azucena. «Dulce amor», le dice, «pues te guardo aquí encerrado en el círculo de este burnia prisión. Yo seré el parque y tú mi cervatillo. Pase a tu voluntad, bien sobre la cuesta o bien en la hondonada. Hártate en mis labios, y si estas alturas son áridas, discurre por el llano, donde darás con manantiales exquisitos. En este recinto todo lo hallarás a deseo, suave y poblada hierba, llanuras por demás deliciosas, collados pequeños y esferoidales, sotos quebrados y sombríos para guarecerte de la tempestad y de la lluvia. Sé pues mi cervatillo, ya que yo soy tan bello parque, ningún lebrel te perseguirá aunque ladren por miles».
A estas palabras, Adonis sonríe en son desdeñoso, y en cada una de sus mejillas se dibuja un lindo hoyuelo, purísimas fosas labradas de intento por el dios Cupido, para ser él propio enterrado, caso de sucumbir. Ah, moradas ambas del amor, ¿cómo fenecer siendo en ellas depositado? Esos huecos divinos, esos redondos, fascinadores hoyuelos, se abren para absorber la pasión de Venus. Trastornada está al fin. ¿Cómo puede recobrar la razón? Herida ya de muerte, ¿qué necesidad tiene de un nuevo golpe? Pobre reina de amor, desamparada en tu propio imperio, eres cautiva de una faz que solo te sonríe con desdén. ¿Qué hará? ¿Qué dirá ella en situación semejante? Todo lo ha expuesto, y sus males solo han conseguido aumentarse. Las horas han volado, su amante quiere huir, y trabaja por desprenderse de los dos brazos que le enlazan. ¡Piedad!, grita la diosa, un favor, una caricia. Adonis emprende la fuga y se precipita hacia su corcel. Pero mirad, de un soto vecino, una yegua de raza española, joven, robusta y arrogante, divisa el impaciente caballo del joven, y acercándosele presurosa, se deshace en resoplidos y relinchos estrepitosos. El robusto y gallardo alazán, atado a un árbol, rompe sus riendas y corre en derechura hacia ella. Una y otra vez se alza de manos, relincha, bota, y en un segundo deshace el tejido de sus hinchas. Con el duro casco hiere la sufrida tierra, cuyas profundas entrañas resuenan como el trueno celeste, y quebranta con sus molares el hierro de su bocado, imponiendo su dominio al que antes lo dominaba. Sus orejas son puntiagudas, las pendientes ondas de su crin se presentan irisadas sobre su arqueado cuello, sus narices aspiran el aire y lo arrojan acto continuo cual los vapores de un horno, sus ojos altivos, que lanzan chispas como el fuego, muestran su ardiente condición y su vivo transporte. A veces trota, cual si contara sus pasos, con dulce majestad y con modesta arrogancia, otra se encabrita, salta y corcova, cual si quisiera decir, «Vet», tal es mi pujanza, y todo esto lo hago para cautivar los ojos de esta arrogantísima yegua. ¿Qué le importan el irritado grito de su caballero, su cariñoso «hola», su «quieto, quieto»? ¿Qué le importan en tal instante las riendas y el agudo acicate, el rico caparazón y las brillantes arneses? Fijo en su pretendida, no se detiene en otra cosa, pues solo ella complace su orgullosa mirada. Ved cuando un maestro quiere sobrepujar a su modelo en la pintura de un caballo magnífico, su arte rivaliza con la obra de la naturaleza, cual si la creación inanimada fuese a eclipsar a la viviente. De igual modo, el corcel de Adonis aventajaba a otro corcel ordinario por sus formas, su brío, su color, su andar y su desarrollo. Casco redondo, articulaciones flexibles, cernejas largas y nutridas, ancho pecho, ojos grandes, cabeza pequeña, abiertas narices, cruz alta, orejas cortas, piernas rectas y más que robustas, crin escasa, cola espesa, anca lúcida, pelo suave. Reunía todo lo que debe tener un caballo, excepto un arrogante jinete sobre su arrogante lomo. Ora se aparta un largo trecho y lanza desde él miradas de espanto, ora se estremece al movimiento de una pluma, ora la da por desafiar al viento, y no se sabe si es que corre o que vuela. El aire en masa silba a través de su crin y de su cola, aventando las cerdas que ondean como emplumadas alas. Al detener los ojos en su pretendida, relincha contemplándola, y ella le contesta cual si adivinara su pensamiento. Orgullosa, como toda hembra que se ve solicitada, demuestra aparente aversión. Se hace la cruel, resiste a su amante y desdeña el ardor que él siente, respondiendo con coces a sus tiernas caricias. Triste y descontento al percibirlo, baja el corcel la cola, que, como un penacho flotante, proyectaba fresca sombra sobre su anca sudosa. Luego piafa, y en alas de su acaloramiento, persigue con los dientes a las infelices moscas. La potranca, viendo su agitación violenta, se ablanda un tanto, con lo que baja de punto la furia del alazán. El impaciente Adonis se dirige hacia él para echarle mano, pero al verlo llegar, la potra cerril, asustada y temiendo ser cogida, escapa velozmente. El caballo la sigue y deja plantado a su dueño. Potranca y caballo se lanzan desatinados a la espesura, ganando delantera a los cuervos que intentan volar más que ellos.
Falto de respiración por la carrera, Adonis se sienta maldiciendo a su impetuosa e indócil cabalgadura, y tal descanso ofrece una nueva y feliz ocasión a la trastornada Venus para aliviar sus dolores encareciéndolos, pues dicen los amantes que el corazón sufre triplemente cuando no tiene el desahogo de la queja. Un horno que se cierra aumenta su abrasante calor. Una corriente detenida desborda con mayor ímpetu. Lo propio puede decirse del dolor comprimido. Un libre y verbal desahogo templa el fuego del amor, mas si los labios llegan a enmudecer, el alma está perdida. Su esperanza desaparece. Adonis ve aproximarse a Venus y comienza a enrojecer como un carbón semiapagado que el viento reviva. Velando entonces con la toca su irritada faz, clava los ojos en la impasible tierra con aire sombrío, sin cuidarse para nada de la que tan cerca está, pues no puede mirarla con favorables ojos. ¡Oh, qué espectáculo aquel! No perderla un instante, verla aproximarse furtivamente al caprichoso mancebo, observar las violentas transiciones de su color, ver la alternada aparición del carmín y la azucena, sus mejillas, pálidas hace un instante, brillan ahora como un relámpago del cielo. Ya está por fin junto a Adonis, que permanece sentado. Como una tímida amante, Venus se arrodilla ante él, y mientras con una de las bellas manos lo desenmascara, con la otra, deliciosa también, le acaricia la encantadora faz. Esta faz encantadora guarda la impresión de la dulce mano de Venus del propio modo que la nieve recién caída conserva cuanto se imprime en ella. ¡Ah! ¡Qué guerra de miradas principia entonces entre los dos! Los ojos suplicantes de Venus imploran a los de Adonis. Los de éste se encuentran con los de aquella, sin parecer que los miran. Los de la una no cesan de pedir amor. Los del otro no cesan de rechazarlo. Y todos los actos de este mudo coloquio vienen a traducirse en lágrimas que vierte la diosa simulando una trágica escena. Con infinita dulzura toma Venus la mano del adolescente, que asemeja un lirio encerrado en cárcel de nieve o un marfil en círculo de alabastro. Tan blanca es la amiga que estrecha a su blanca enemiga. Esta lucha encantadora de agresión y resistencia retrata los transportes de dos argentadas palomas que se acarician. Una vez más el intérprete de los pensamientos de Venus vuelve a insistir. Oh, tú, el más bello ser de este globo terrestre, que no fueras de mi sexo y yo del tuyo, que no estuviera como el tuyo intacto mi corazón, y el que abrigas, lastimado como el mío, por una dulce mirada aseguraría tu sosiego, aun cuando la ruina de mi belleza solo pudiera salvarte. Suéltame la mano, contesta Adonis. ¿Por qué me la estrechas? Dame mi corazón, dice la diosa, y te la soltaré. Oh, dame mi corazón, no sea que el tuyo, inflexible, le vuelva de acero, y que acerado jamás hagan mella en él los tiernos suspiros. Si tal sucediera, siempre permanecería insensible a los profundos sollozos del amor, porque el corazón de Adonis habría hecho el mío impenetrable. —¡Por pudor! —exclama el joven—, dejadme, dejadme ir, he perdido un día de placer, mi caballo se ha escapado, y por culpa vuestra se me ha huido, como veis, idos por piedad, y dejadme aquí solo, pues mi única idea, mi pensamiento, mi preocupación, es quitar a esa potranca mi corcel. Venus responde así. Tu alazán secunda, como es natural, el creciente estímulo del dulce deseo. El amor es una brasa que hay precisión de aplacar, pues no atendida prende fuego al corazón. La mar tiene límites, pero el vivo deseo carece de ellos, y así no te admire que tu corcel se haya escapado. Un verdadero rocín parecía cuando se hallaba atado al árbol, y para esclavo servil de sus riendas de cuero, mas, a partir del instante en que divisó a su amada, digna recompensa de su juventud, miró con desdén tan vergonzosa servidumbre, desligó su encorvado cuello de la infame correa, y dio soltura a su boca, a sus ancas y a su pecho. ¿Quién ante la vista de su adorada, reposando como Eva en su lecho y revelando a las sábanas un color más blanco que su blancura, ha podido saciar al fin sus devorantes ojos sin que los otros sentidos hayan reclamado iguales delicias? ¿Quién, por pusilánime que sea, no ha tentado la aventura de aproximarse al fuego en una estación inclemente? Permite, sí, que disculpe a tu corcel, niño adorable. Con fervor te ruego que aprendas de él a sacar provecho de la dicha que se te ofrece. Yo seré muda, pues su ejemplo bastará a enseñarte.
Oh, aprende a amar. La lección es bien fácil, y una vez sabida, jamás se echa en olvido. Yo no sé de amor, contesta Adonis. Yo no quiero conocerlo, a menos que no sea un jabalí para cazarlo entonces. Es una deuda demasiado pesada que no quiero contraer. Mi amor al amor es un amor despreciativo, pues he oído decir que es vida de amargura en que se ríe y se llora en un solo aliento. ¿Quién lleva un vestido informe y sin concluir? ¿Quién coge el botón antes de que broten las hojas? Si las cosas que crecen son mutiladas en lo más mínimos, se marchitan en flor y no adquieren estima. El potro que se monta y carga demasiado joven pierde su energía y jamás se hace fuerte. Ah, no me oprimáis tanto la mano. Separémonos y dejemos a un lado esta fútil porfía, esta charla sin provecho. Levantad el asedio de mi inflexible corazón que no abrirá la puerta a las llamadas del amor. Basta ya de protestas, de lágrimas fingidas y de lisonjas, pues no harán brecha en un corazón reacio. ¿Cómo? Exclama Venus. ¿Sabes hablar? ¿Tienes lengua? Oh, lástima es que la tengas, lástima que no sea yo sorda. Tu voz de sirena ha doblado mi sufrimiento. Harto peso era el mío sin este más que me abruma. Melodioso desacorde, disonancia de una celeste armonía, deliciosa música para el oído y para el corazón dolorosa y penetrante herida. Sí, ciega, solo pudiera oírte. Mis oídos adorarían esta íntima, invisible belleza. Si fuera sorda, tu ser exterior haría conmover todas las partes sensibles de mi ser. Si careciese de ojos y de oídos para ver y escuchar, por solo el tacto, me inspirarías amor. Y aún sienta que el sentido del tacto me fuese arrebatado y que no pudiese ni ver, ni oír, ni tocar, teniendo tan solo que atenerme al olfato. Aún así, mi pasión por ti no disminuiría, pues del alambique de tu exquisito rostro se desprende un vapor perfumado que engendra el amor por emanación. Pues, ¿y el banquete que ofreceríais al gusto, que sostiene y alimenta los otros cuatro sentidos, no desearían estos que fuese eterno el festín? ¿No prevendrían a la desconfianza que cerrase con doble vuelta la entrada para que la envidia, huésped amargo e importuno, no turbase la fiesta presentándose de improviso? Otra vez aún se abrió el pórtico, color de rubí, que había dado suave paso a los acentos de Adonis, semejando a una aurora rojiza que anuncia siempre el naufragio a los marinos, la tempestad a los campos, el sufrimiento a los zagales, la desolación a las aves, los vendavales y las negras borrascas a los rebaños y a los pastores. Venus observa hábilmente este siniestro presagio, del propio modo que el viento calla antes de la lluvia, que el lobo muestra los dientes antes de aullar, que la valla se rompe antes de teñir, que la bala de un cañón silba antes de matar. El pensamiento de Adonis se revela a la diosa antes de traducirse en palabras. Al leer en sus ojos, Venus da de espalda en tierra, pues las miradas matan el amor así como lo reviven. Una sonrisa cura la llaga que produce un arrugado entrecejo. ¡Ah! Dichosa desesperación la que enriquece así el amor. El cándido adolescente, creyendo muerta a Venus, comprime sus pálidas mejillas y las maltrata hasta volverle su vermellón. Todo aterrado, renuncia a su intención primera de amonestar duramente a la diosa, pues una astucia de amor ha tenido la habilidad de impedirlo. Honora la habilidad que tan bien supo auxiliarla. Venus permanece tendida en la hierba cual si estuviera sin vida, esperando que un soplo de Adonis le infunda nuevo aliento. El niño trata de hacerla respirar, le da palmadas en las mejillas, le dobla los dedos, le oprime la arteria, le frota los labios y busca mil medios para reparar el mal que ha causado sus durezas. Luego la besa, y ella, de buen grado, renunciaría por siempre a levantarse con tal que él la besara sin interrupción. A la noche del dolor ha sucedido el día. La diosa entreabre dulcemente sus dos azules ojos, imitando el bello sol cuando en su primera brillantez alegra la mañana y reanima el universo entero. Lo mismo que el astro radiante presta resplandor al cielo, los ojos de Venus iluminan su rostro. Los rayos de su mirada no se apartan de la imberbe faz de Adonis, cual si de ella recibieran un fulgor. Nunca otra vez se hubieran refundido en uno cuatro focos tan bellos, si Adonis no hubiera nublado los suyos con su ceño adusto.
pero sólo los de la diosa destellaban al través del cristal de sus lágrimas, luciendo como la luna vista en el agua en medio de la noche. «¡Oh!», exclama Venus, «¿dónde estoy? ¿En el cielo o en la tierra? ¿Me hallo sumergido en el océano o en medio de las llamas? ¿Qué hora es? ¿Corre la mañana o la cansada tarde? ¿Me gozo en la muerte o suspiro por vivir? No hace mucho que vivía, y la vida era una muerte terrible. Hace un instante acababa, y la muerte era una vida deliciosa para mí. Sí, tú me mataste. Mátame una vez más. Ese duro corazón que abrigas, sutil maestro de tus ojos, les ha enseñado una expresión tan dura, tan desdeñosa, que han asesinado mi pobre corazón, y mis ojos, fieles guías de su reina, habrían por siempre cesado de ver sin la piedad de tus labios. Pueden estos besarse el uno al otro una eternidad por el bien que han hecho. ¡Ah! Que nunca se descoloren sus rojas tintas, que mientras vivan su perenne frescura pueda alejar el azote de los años nefastos, que los astrólogos, profetas de mortandades, puedan decir que tu hálito ha desterrado la peste. Labios puros, sellos deliciosos impresos sobre mi boca, ¿qué pacto pudiera yo cerrar para que fuera eterna vuestra impresión? Venderme, consiento gozosa, con tal que tú, Adonis, me compres y cumplas y pagues con usura. Si adquieres este dominio, precaviéndote del dolo, estampa tu sello privado sobre la roja cera de mis labios. Mil besos te harán dueño de mi corazón, y si te agrada, los pagarás uno a uno. ¿Qué son para ti 10 centenas de ósculos? ¿No se cuentan volando y se dan del mismo modo? Convengamos en que por falta de pago se doble la deuda. ¿Qué trabajo causan 2000 besos? Hermosa reina, dice Adonis, si algún amor os ha inspirado, atribuid mi esquivez a mis tiernos años. No queráis conocerme antes de que me conozca yo mismo. Ningún pescador hace caso de las manchas de pececillos. La ciruela madura cae, la verde se mantiene firme, y si se coge antes de tiempo, es agria al paladar. Bet, el consolador del mundo, cansado de correr, ha terminado en el ocaso su ardiente diurna tarea. El búho, heraldo de la noche, anuncia que es muy tarde. Con sus chillidos, los rebaños han vuelto a su redil, los pájaros a su nido, y las negras, negrísimas nubes que velan la luz del cielo, nos excitan a despedirnos y a partir. Permitidme, pues, que os diga adiós, y haced vos otro tanto, si consentís en ello, os regalaré un beso. Adiós, responde Venus, y sin esperar la respuesta del adolescente, se cobra el dulce precio de la despedida. Sus brazos se extienden cariñosamente alrededor del cuello de Adonis, y entonces él y ella, unificados al parecer, tienen solo una faz. Falto de respiración, Adonis se desliga al fin y aparta su linda boca de coral, celeste rocío cuyo sabor riquísimo tan bien conocen los ansiosos labios de la diosa que han gustado de él sin medida y están deplorando su carencia. Abrumado el uno de caricias, muerta la otra de sed, vueltos a unir por un beso, dan en tierra los dos. Al cabo, la fogosa pasión se ha apoderado de su abatida presa, y voraz se cebe en ella sin lograr satisfacerse. Los labios de Venus imperan, los de Adonis obedecen y pagan el tributo que exige la vencedora, cuyo incansable afán fija tan crecido impuesto que amenaza a agotar el rico tesoro de los labios del vencido. Gustado ya el deleite de la conquista, se da la diosa al saqueo con una ciega furia. Encendido y mojado el rostro, bulliéndole la sangre, su pasión sin freno le da una audacia extrema. La triunfadora proclama el olvido y rechaza la razón, sin cuidarse de los castos colores de la vergüenza ni del naufragio del pudor. Abrasado, débil y sin aliento, a causa de tantas compresiones cual un pájaro silvestre que se amansa a fuerza de cogerlo, como el ágil corzo fatigado por la huida o el impertinente infante que se aquieta con mimos, Adonis obedece y cesa de resistir, en tanto que Venus le roba, no todo cuanto quiere, sino lo que puede robar. ¿Qué será, ay, por congelada que esté, que no se suavice efecto del frote y no acabe por ceder a la más ligera impresión? Los fines inesperados se alcanzan ordinariamente a fuerza de temeridad, sobre todo en amor, en que la licencia va a menudo más allá del permiso. La pasión no desmaya como un lívido cobarde, por el contrario, insiste más cuando su bien es más difícil.
Ah, si Venus hubiera cedido cuando Adonis mostró descontento, no hubiese saboreado un tal néctar de sus labios. Frases duras y miradas severas no deben ahuyentar al que ama, pues las rosas tienen espinas y, sin embargo, se cogen. Aunque la belleza estuviese encerrada bajo 20 cerrojos para facilitarse entrada, el amor acabaría por quebrarlos todos. Mas es fuerza apiadarse. La diosa no puede alargar más el cautiverio de Adonis. El pobre mancebo pide sin cesar que le dejen partir, y ya resuelta a darle libertad, le dice adiós, y le recomienda sea benigno con su corazón, pues por el arco de Cupido le jura que él se lo lleva encerrado en su pecho. «Dulce niño», exclama esta, «voy a pasar una noche de tormento, pues mi doliente corazón manda que velen mis ojos. Dime, rey del amor, ¿nos veremos mañana? ¿Nos veremos? Di, ¿nos veremos? ¿Quieres darme palabra?» Adonis responde que no, pues al día siguiente proyecta ir a la casa del jabalí con varios de sus favoritos. «¡El jabalí!», exclama la diosa, y al decir esto una repentina palidez invade su rostro como una gasa blanca extendida sobre una rosa purpúrea, llena de temor por lo que ha oído. Extiende sus brazos entrelazados alrededor del cuello de Adonis, se deja ir, siempre colgando de él, y da en tierra de espalda atrayéndolo consigo. Ella, al fin en la verdadera lisa del amor, su campeón ya está en silla para la ardiente justa. Ah, la diosa se forma ilusiones. Adonis hace de caballero, pero no quiere entrar en lid. Más atormentada que Tántalo, abraza el Eliseo y no goza sus deleites. Como los pájaros que, engañados con uvas pintadas, se hartan con los ojos sin saciar su apetito, como esos pobres alados a la vista de frutas quiméricas, así se consume Venus en su desventura, tratando de encender con sus besos continuados el ardoroso estímulo que no halla en Adonis. Ah, pobre reina, todo es en vano, no conseguirá su intento. Ha ensayado cuanto podía ensayar, sus ruegos debieron obtener mejor éxito. Encarnación del amor, ella ama y no es amada. Vaya, apartad, dice Adonis, me estáis sofocando, no os asiste razón para retenerme así. Ya hubieras partido, niño adorado, responde Venus, si no me hubieses dicho que quieres ir a la casa del jabalí. Oh, sé prudente, tú no sabes lo que es herir con la punta de una jabalina a un puerco salvaje que, al igual de un cortador sanguinario, afila continuamente, decidido a matar sus siempre visibles defensas. Su lomo presenta una legión de enhiestas púas que amenazan sin cesar a sus perseguidores. Sus ojos, cuanto se irrita, brilla como gusanos fosforescentes por donde quiera que pasa. Su hocico va cavando sepulturas. Cuando arremete, da con todo lo que encuentra, y sus crueles defensas confluyen con cuanto embiste. Sus robustos costados, provistos de abundosas cerdas, están más que a prueba de la punta de tu lanza. Su corto y abultado cuello es difícil de herir. Llegado a enfurecer, no teme acercar al león. Las espinosas zarzas y los ramajes entretejidos, al través de los cuales se enristra, se apartan como atemorizados de él. Ay, él no haría ningún caso de tu rostro, al cual pagan los ojos del amor tributos de miradas, ni de tus dulces manos, ni de tus suaves labios y cristalinos ojos, cuya acabada perfección deslumbra al mundo entero. No, si te tuviese en su poder, oh envidiable trance, apuraría todos sus encantos como apura la hierba. Ah, déjale por siempre en su inmunda guarida. La belleza nada tiene que hacer con tan viles contrarios. No te expongas voluntariamente a sus golpes. Los que prosperan es porque toman consejos de sus amigos. Apenas me hablaste del jabalí, te lo digo en verdad, he temido por tu suerte y han temblado todos mis miembros. ¿No has reparado en mi semblante? ¿No palideció? ¿No vislumbraste en mis ojos los signos del miedo? ¿No me sentí desfallecer? ¿No di de espalda en tierra? En este seno en que reposas, mi alarmado corazón palpita. Salta, no haya sosiego, y como un temblor subterráneo te sacude sobre él. Sí, donde reina el amor, la inquieta zozobra se instala motu propio, como centinela del ardoroso afecto, da falsas alarmas, hace creer el conflicto y en plena paz grita alerta, alerta, alterando el ser del apacible sentir, como el aire y el agua alteran el fuego. Este amargo delator, este espía cizañero, este gusano que devora el tierno tallo del amor, esta inquietud hostil y agorera,
nuncio a veces de realidades y a veces de mentiras, toca a la puerta de mi corazón y me dice en secreto que, si te amo, debo temblar por tu vida. Más hace aún, ella se ofrece a mi vista la imagen de un lastimado y furioso jabalí, teniendo bajo sus afiladas defensas, caído en tierra de espalda, un ser tal como tú, todo cubierto de heridas y cuya sangre esparcida sobre las flores lozanas hace que éstas se ajen y que inclinen su corola. ¿Qué haría yo si te viese como digo? Yo, que de solo pensarlo me estremezco. Esta idea hace fluir sangre de mi desfallecido corazón, que profetiza por la inquietud que siente. Yo predigo tu muerte, mi eterno dolor, si das mañana con el jabalí. Ah, si quieres absolutamente cazar, sigue mis consejos. Corre la liebre medrosa y fugitiva, o la zorra, que vive de astucia, o el corzo, que no se atreve a resistir. Persigue en las llanuras a estos tímidos animales y sujeta tu fogoso alazán al correr de tus lebreles. Y cuando estés sobre el rastro de la liebre miope, observa cómo el infeliz animal, para evadir el peligro, gana al viento delantera, y con qué cuidado multiplica, volviéndose, los círculos y las heces. Las numerosas sendas que sigue, para desorientar a sus enemigos, forman como una especie de laberinto. Tan pronto se da a correr por entre un rebaño de ovejas para burlar el olfato de los hábiles lebreles, tan pronto atraviesa por las subterráneas madrigueras de los conejos para no oír los sonoros alaridos de sus perseguidores, tan pronto en fin se entremezcla en una manada de gamos. El peligro le sugiere astucias, el temor le hace ingenioso. Sí, confundiendo así su olor con el de los otros, los ardientes lebreles que husmean la pista se desorientan y suspenden su bullicioso clamoreo, hasta que, con harto esfuerzo, reconocen su lastimoso error. Entonces comienzan a ladrar de nuevo, y el eco responde, cual si otra cacería tuviese lugar en los aires. En tanto, la pobre liebre colocada sobre sus patas traseras en la cima de un collado algo distante, aguza las orejas para oír si sus enemigos la persiguen aún. De pronto llegan a ella los ruidosos ladridos de estos últimos, y su desesperación bien puede compararse entonces a la de un agonizante que oye la campana fúnebre. Llegado este caso, verás a la infeliz empapada en rocío, ir y venir, serpenteando sobre la ruta, todo opuesto zarzal, rasguña sus patas fatigadas, toda sombra le hace estremecer, todo ruido parar su carrera, pues el infortunio es humillado generalmente, y en su depresión nadie le tiende la mano. Sosiégate, y escucha un poco más. No, no te rebeles, pues no te pondrás en pie. Sí, cosa extraña en mí, me oyes dar consejos. Es para hacerte odiar la caza del jabalí. Entro en referencias y produzco aplicaciones, porque el amor es perito en materia de percances. ¿De qué hablaba? No me importa saberlo, contesta Adonis. Dejadme, vuestro relato no puede acabar mejor. La noche avanza. Y bien, ¿qué importa? Dice Venus. Me aguardan mis compañeros, replica el adolescente. Ved que oscurece y que me caeré en mi camino. Ah, exclama la diosa, de noche es cuando ve mejor el deseo. Mas supón que caigas. ¿Qué? Imagínate en semejante caso que la tierra, prendada de ti, es la que te hace tropezar tan solo para robarte un beso. Las valiosas presas convierten en ladrones a los hombres honrados, y por eso tus labios ponen triste y desesperada a la modesta Diana, que teme hurtar una caricia a tu boca y morir perjura. Ahora adivino la causa de esta noche sombría. Cintia, humillada, oscurece su diadema de plata hasta que la traidora naturaleza sea condenada, como falsaria, por haber robado en la empírea altura el molde divino en que te ha formado, a despecho de los cielos, para eclipsar al sol durante el día, y a ella durante la noche. Por eso Cintia ha influido con los destinos para que destruyan la rara, portentosa obra de la naturaleza, para que plaguen su belleza de enfermedades, su pura perfección de impuros defectos, y la sometan a la tiranía de crueles accidentes y de toda clase de males. Males como la fiebre abrasadora, los accesos de palidez y desmayo, la peste que envenena la vida, el frenético delirio, la funesta afección que corroe la médula de los huesos y produce sus estragos encendiendo la sangre, el tedio, el abuso, el dolor y la negra desesperación han jurado la muerte de la naturaleza por haberte creado tan bello. Y es lo peor de esos males diversos que acaban con la belleza en solo un minuto de combate. La gracia,
el perfume, los colores, los otros complementos que un segundo antes cautivan al imparcial admirador, se ven de pronto arruinarse, perderse, desaparecer, cual la nieve de las montañas que deshace el sol del mediodía. Y, pues esto es así, dejando a un lado la estéril castidad de las vestales sin amor y de las célibes profesas que tienden a la merma de su raza y a la mísera extirpación de los sexos, sé pródigo. La lámpara que arde de noche agota su aceite para dar su luz al mundo. Tu cuerpo, al sepultar en sí la estirpe que según la ley de los años debes forzosamente producir, como no la destruyas en su germen misterioso. ¿Y qué otra cosa es sino una tumba voraz? Ah, sí lo es. El mundo te mirará con desprecio por haber aniquilado en tu orgullo tan bellas esperanzas. Aniquilándolas, tú te haces desaparecer en ti mismo, crimen más grande que el bárbaro de la guerra civil, que el del hombre que con mano impetuosa se arranca la vida, que el del padre sanguinario que priva de la existencia a su hijo. El óxido repugnante y corrosivo carcome la enterrada riqueza, pero el oro que se halla en circulación produce más oro aún. ¡Ah!, exclama Adonis. ¿Principiáis otra vez con vuestros fastidiosos, cansados desvaríos? El beso que os di fue concedido en vano, y más que en vano lucháis contra la corriente, pues juro por esta noche de faz negra, sombría nodriza del deseo, que vuestros discursos me hacen amaros menos y menos. Aunque el amor os hubiese dado 20,000 lenguas, todas más persuasivas que la vuestra, que cautivasen como el canto voluptuoso de la sirena, sus tentadores acentos herirían en vano mis oídos, pues mi corazón, sabedlo, vigila armado en ellos, y no dejaría penetrar un pérfido son. Ah, si la engañosa armonía se deslizara en el apacible recinto de mi pecho, el alma infeliz que encierra, privada entonces de reposo en su santuario, se vería completamente perdida. No, señora, no. Mi corazón no aspira a gemir. Por el contrario, duerme mejor en tanto que duerme solo. ¿Qué habéis afirmado que no pueda yo refutar? Ah, el sendero que conduce al peligro es dulce. Yo no aborrezco el amor. Sí, vuestro modo de amar, que otorga aventuras al primer extraño. ¿Lo hacéis para perpetuaros? Singular excusa la de encubrir con la razón los abusos del sensualismo. No llaméis a esto amor. El amor habita en el cielo desde que la fatigosa lujuria ha usurpado su nombre en la tierra y ha asumido su cándida semejanza para saciarse en la fresca hermosura, cubriéndola de oprobio, pues el tiránico ardor la mancilla y la arruina como arruinan las orugas los tiernos retoños. El amor alegra como el rayo del sol después de la tempestad. La lujuria, por el contrario, entristece como la tempestad después del sol. La dulce primavera del amor conserva perenne frescura. El invierno de la lujuria se anticipa mucho a su estío. El amor nunca se sacia. La lujuria muere de náuseas. El primero es todo verdad. La última, un conjuro de pérfidas mentiras. Mas pudiera decir, pero no me atrevo a hablar más. El texto es viejo, el orador harto novicio. Si me retiro con desconsuelo, la vergüenza rebosa en mi rostro, en mi corazón el pesar. Mis oídos que han escuchado vuestros licenciosos discursos se incendian ambos en castigo de su falta. Dicho esto, se desprende de la dulce prisión de los bellos brazos con que Venus le encadenaba a su seno, y en busca de su albergue se lanza presuroso al través de las sombrías praderas, dejando a la diosa tendida en tierra y contristada en grado sumo. ¿Habéis visto una brillante exhalación descender por el espacio? Tal se desliza Adonis en medio de la noche a los ojos de Venus. Ella le sigue con la vista como aquel que contempla desde la playa a un amigo que acaba de embarcarse hasta que las embravecidas olas elevando sus crestas a la altura de las nubes le impiden verlo más. Lo mismo que en las ondas, la noche desapiadada y tenebrosa cubre el objeto en que Venus saciaba su mirada. Suspensa como el que ha dejado caer inadvertidamente una joya preciosa en el agua, vacilante como lo están a menudo los que de noche transitan, cuando se les apaga la luz en medio de un bosque peligroso, la diosa permanece desconcertada en las tinieblas, después de haber perdido el astro radioso que la guiaba. Viéndose así, golpea su seno, que responde con ayes. Y todas las cavernas vecinas repiten sus dolientes exclamaciones, cual si compartiesen su pesar. Los lamentos traen nuevos y hondos lamentos. ¡Ay de mí!, exclama Venus. ¡Fatalidad! ¡Fatalidad!
dice ella, y 20 ecos devuelven 20 veces sus palabras. Al notarlo, la diosa reproduce su doloroso gemir y entona de repente un canto melancólico, lamentando en él que el amor esclavice a la juventud y dé rienda suelta a la vejez, que la pasión sea tan comedida en su locura y tan loca en su templanza. Su lóbrego anatema repite al fin, fatalidad, y los ecos en conjunto, fatalidad, gritan siempre. Su canto duró mucho, mucho más que en la noche, pues las horas de los amantes son largas aunque parezcan cortas. Si gozan de un mutuo contento, se imaginan que los demás disfrutan de la misma satisfacción y comparten igual placer. Sus largas historias, hartas veces referidas, acaban sin auditorio y jamás tienen fin. ¡Ah! ¿Quién hará compañía a Venus durante la noche? Tan solo frívolos parásitos de hueca bosque, como vocingleros esplendores, responden a todas las llamadas y se prestan a los caprichos de los espíritus fantásticos. La diosa dice sí, y todos en conjunto contestan sí, y todos hubieran dicho como ella si hubiese dicho no. Beth, ya aparece la gentil alondra que, harta de reposo, echa a volar desde su húmedo nido y despierta al día. El sol, luciendo su majestad, se destaca sobre el argentino seno de la aurora y lanza al mundo una mirada tan espléndida que las cimas de los cedros y los collados aparecen de oro bruñido. Venus celebra su aparición con este lisonjero saludo. Oh tú, Dios brillante, padre de toda luz, tú de quien las estrellas y los fulgurios planetas reciben la magnífica influencia que les hace brillar. Sabe que hay en la tierra un niño amamantado por una madre mortal que pudiera prestarte resplandor como tú lo prestas a otros. Dicho esto, se dirige presurosa hacia un bosque de mirtos y, admirándose de hallar tan adelantado el día, sin haber recibido nuevas de su amante, trata de oír los lebreles de este y el son de su bocina. Su ruidoso estruendo llega bien pronto hasta ella, y veloz como el aire, la diosa acude al lugar del bullicio. En tanto que así corre, las zarzas del camino la prenden por el cuello, le rozan la cara, se enlazan alrededor de sus piernas para contener su arranque. Ella, furiosa, se desprende de sus estrechos abrazos como una lactífera corza que, atormentada por sus henchidas mamas, corre ansiosa a alimentar su cervatillo oculto en un helechal. De pronto, siente el son de parar de la jauría y se estremece, como el que ve precisamente en su ruta una sierpe envuelta en funestos anillos, y a efecto del pavor se da a tiritar y estremecerse. Del propio modo, el quejumbroso alarido de los lebreles ataca los sentidos y confunde el espíritu de Venus. Sí, ella comprende al instante que no es una caza sin peligro, que se persigue al feroz jabalí, al oso brutal o al soberbio león, pues el ruido parte siempre del mismo punto y los perros ladran estrepitosamente. A la vista de un enemigo tan formidable, todos retroceden, cediendo el honor de comenzar el ataque. Ese lúgubre clamorio retumba siniestramente en los oídos de Venus y penetra por sorpresa hasta su corazón que, agobiado por la inquietud y el frío temor, embota, a efecto de mortal desmayo, todos los sentidos de la diosa. Su situación es la del soldado, que al ver rendir a su capitán, retrocede, despavorido, sin osar mantener la pelea. Sí, igual miedo y perturbación domina a Venus hasta que al fin, reanimados sus inútiles paralizados sentidos, les declara que un terror sin fundamento, una ilusión pueril, los tiene impresionados. ¡Ea! ¡Fuera espanto! ¡Fuera todo miedo! Les dice. Al expresarse de este modo, ve asomar al perseguido jabalí. Su hocico cubierto de espuma y salpicado de manchas rojas parece una mezcla confusa de sangre y leche. Un nuevo espanto invade el cuerpo de Venus, la cual se da a correr como una insensata sin dirección ninguna, tomando al azar un camino, deteniéndose por la mitad de improviso y volviendo luego sobre sus pasos para gritar «¡Sus!» al jabalí asesino. Mil emociones la arrastran a mil lugares diversos, haciéndola tornar a los senderos que ha recorrido. Su extraordinaria prisa, que alterna con detenciones, remede el andar de una persona ebria, reflexiva por demás, en nada reflexiona, y emprendiéndolo todo, no lleva nada a punto. Aquí halla un lebrel agazapado en un zarzal, y pregunta por su dueño al infeliz rendido.
Allá se da con otro que lame sus heridas, único, soberano remedio contra las punzadas venenosas. Más lejos, en fin, encuentra un tercero, de doliente mirada, del cual inquiere y solo alcanza aullidos por respuesta. No viene terminado este último sus discordantes clamores cuando otro perro herido, negro, morrudo y de mala cara, hiere el aire con sus lamentos. Un cuarto y un quinto le responden batiendo el suelo con sus rabos expresivos, sacudiendo sus orejas desolladas y dejando rastros de sangre. Oh, así como los pobres habitantes del mundo se alarman por las apariciones, señales y prodigios que han estado observando desde largo tiempo con ojos recelosos, tomándolos por nuncios de siniestras profecías, así Venus, ante este espectáculo espantoso, contiene el aliento y exhalando luego un suspiro, dice a la muerte: tirano horrible, espantoso, flaco y descarnado, odioso divorcio del amor. De tal manera apostrofa aquella: espectro de cavernosa faz, gusano de la tierra, ¿qué pretendes tú? ¿Extinguir la belleza? ¿Tronchar la vida del que, existiendo, con su hálito y su hermosura, presta esmalte a la rosa y perfume a la violeta? Sí, Adonis ha perecido. Oh, no. Viendo su belleza, es imposible que le hayas matado. Oh, sí, cabe que sea, tú no tienes ojos que miren, y en tu furor hieres a la ventura. Tu blanco es la vejez, pero tu dardo alevoso tuerce la dirección y atraviesa el pecho de un niño. Si lo hubieses al menos prevenido, él de seguro te hubiera implorado, y al oírlo, tu diestra habría perdido su poder. Los destinos te maldecirán por esta desgracia. Su voluntad era que segaras una mala hierba, y tú arrancas una flor. La flecha de oro de Cupido fue la que debió herirle, no dejarle sin vida el dardo de ébano de la muerte. ¿Tienes sed de lágrimas? Tú, que tanto llanto provocas, ¿qué bien puede hacerte un sollozo desgarrador? ¿Por qué has sumido en el sueño perdurable esos ojos que enseñaban a ver a los ojos de todos? Al presente no se cuida la naturaleza de tu poder aniquilante, pues que su más bella obra se ve destruida por tu rigor. Rendida por la desesperación al llegar a este punto, baja Venus sus párpados, que, lo mismo que exclusas, detienen el líquido cristal que por sus dos bellas mejillas se deslizaba al dulce cauce de su seno. Pero el torrente argentino fuerza las barreras que se le oponen y las torna a abrir en la violencia de su curso. Oh, cuán bien se pagan, y aún en lágrimas y ojos. Los ojos de Venus se miran en las lágrimas en los ojos. Los dos cristales reproducen mutuamente su dolor, dolor que, sin tregua, tratan de enjugar bienhechores suspiros. Mas como en un día borrascoso, el viento y la lluvia se suceden, el llanto moja de nuevo las mejillas que han secado los suspiros. Diversas emociones asedian el constante sufrir de la diosa, cual si compitiesen por el imperio de su dolor. Todas hallan cabida, y de tal manera insisten, que la impresión de cada una, sin ser la capital, parece la suprema, confundiéndose todas al llegar a su extremo como un grupo de nubes que se combinan para la tempestad. De pronto, el lejano grito de un cazador llega a los oídos de Venus. Jamás canto alguno de nodriza deleitó tanto a su pequeñuelo. Esta voz de esperanza tiende a disipar las tristes ideas que alimentaba la diosa, pues al escucharla, el renaciente júbilo le invita a regocijarle, haciéndola creer que es la voz de Adonis. Sus lágrimas cesan de fluir como por encanto, aprisionadas en sus ojos como perlas en cristal. A veces sí, una brillante gota cae sobre sus mejillas, pero éstas la absorben, temiendo, al parecer, que corra y vaya a lavar la negra faz de la tierra inmunda, que solo muestra embriaguez cuando ella se muestra ahogada en llanto. Oh, escéptico amor, ¿cuán rato te manifiestas no creyendo y siendo tú tan crédulo? Para ti el bien y la desgracia son extremos, la desesperación y la esperanza te hacen su juguete, la una te halaga con improbables pensamientos, la otra pronto te asesina con pensamientos verosímiles. Venus se apresura a deshacer la trama que ha urdido. Adonis vive, la muerte no es censurable,
contra su valer nada dijo la diosa. Esta ya no pronuncia sino con veneración su nombre odioso, llamándola reina de las tumbas, tumba de los reyes, imperiosa soberana de todos los seres mortales. No, no, prosigue Venus, muerte benigna, fue locura la mía, sí, perdóname, mi ser experimentó como una especie de espanto al ver el jabalí, ese bruto feroz que no conoce la piedad y es siempre iracundo. Por esto, sombra clemente, debo confesar la verdad, creyendo muerto a mi adorado, imprequé contra ti. No es culpa mía, el jabalí desató mi lengua. Véngate sobre él, invisible soberana. Ese vil animal es el que te ha ofendido. Yo fui solo el instrumento. Él es el autor de la calumnia. El dolor tiene dos lenguas, y ninguna mujer hasta ahora ha sabido hacer uso de ambas sin saber como 10 mujeres. Así, en la esperanza de que Adonis vive, calma la diosa sus vehementes sospechas, y para asegurar el bien de su bello amante, lisonjea humildemente a la muerte, ablandándola de sus trofeos, de sus estatuas, de sus tumbas, recordándola sus victorias, sus triunfos y sus laureles. Oh Júpiter, dice, cuán insensata fui, de cuán pobre y mísero ingenio di pruebas llorando la muerte de un ser que vive y que no puede desaparecer sino con la ruina total de la raza humana. Sí, muerto él, falta con él la belleza, y aniquilada ésta, vuelve el negro caos. Anda, anda, loco amor, eres tan medroso como un avaro cargado de tesoros y circuido de ladrones. Quimeras indistintas a los ojos y al oído se inquietan con falsas alarmas tu corazón cobarde. Al terminar este discurso, Venus oye una alegre sonata, y la poco antes abatida salta de contento. Como el halcón tras su presa, parte volando la diosa sin inclinar el césped que apenas toca con sus plantas, y así, corriendo la infortunada, apercibe a su dulce encanto bajo el poder del odioso jabalí. Al ver esto, al presenciarlo sus ojos, como heridos de muerte, se nublan lo mismo que astros ofuscados por el día. A ejemplo del caracol que, cuando se tocan sus delicados cuernos, replegándose entra con pesadumbre en su caverna de concha, y allí, todo encogido, permanece largo tiempo en la sombra, temiendo deslizarse otra vez al exterior, así, ante aquel espectáculo de sangre, los ojos de Venus se refugian en las hondas y oscuras cavidades de su cerebro. En este antro ponen su actividad y su luz a disposición del turbado juicio, que les manda asociarse por siempre con la noche horrible y no herir jamás al corazón con sus miradas. Este, como un confuso rey en su trono, exhala a instigación de aquellos un doloroso gemido. Instantáneamente todos los órganos tributarios se conmueven, y a ejemplo del aire, que aprisionado en la tierra, sacude para abrirse paso a los cimientos del mundo, con una violencia que hiela a los hombres de terror, la convulsión agita tan bruscamente a Venus toda, que sus ojos se lanzan nuevamente de sus albergues sombríos. Luego se abren y dirigen involuntariamente sus rayos sobre la ancha grieta causada por el jabalí en el tierno costado de Adonis, cuya perenne blancura de lirio se veía cubierta por el purpúreo manantial que brotaba de su herida. No había flor inmediata, no había hierba, planta, hoja ni raíz que no hubiese tomado su sangre y no apareciera sangrar con él. La pobre diosa repara este consorcio solemne, e inclinada la cabeza sobre uno de sus hombros, sufre en silencio, se abandona a su delirio y cree que Adonis no puede morir, que Adonis está con vida. Su voz queda embargada, sus rodillas pierden flexibilidad, sus ojos, por haber llorado sin tregua, revelan insensatez. Venus mira tan fijamente la herida que su ofuscado mirar se la representa triple, y por ello inculpa a sus ojos asesinos, que, en donde no debieran existir, multiplica las lesiones. Para ella hay dos rostros, cada miembro le parece doble, pues la vista se engaña casi siempre cuando está perturbado el cerebro. Mi lengua, dice la diosa, no puede expresar el dolor que me causa la pérdida de un solo Adonis, y estoy viendo dos. Ya no me quedan suspiros, mis amargas lágrimas se han agotado, mis ojos son ya brasas candentes, mi corazón se ha convertido en plomo. Ah, plugiera que este plomo aniquilante de mi corazón se fundiese en el fuego ardiente de mis ojos. Si tal sucediera, yo acabaría en esta líquida llama de mi impetuoso deseo. ¡Ah, pobre universo! ¡Qué tesoro has perdido!
¿Qué figura viviente queda digna de ser mirada? ¿Qué voz hay ya de melodioso acorde? ¿Qué hay en el pasado y en el porvenir que pueda darte gloria? Las flores tienen esencias, sus colores son frescos y caprichosos, pero la real y encantadora belleza ha vivido y ha acabado con Adonis. Mortales, desechad desde hoy la toca y el velo. Ni el sol ni el aire tratarán ya de acariciaros, no teniendo encanto alguno que perder, todo temor es inútil. El sol os desdeña y el viento os silba. Ah, cuando Adonis vivía, el sol y el aire sutil le espiaban como dos ladrones para robarle sus hechizos. Él, para evitarlo, se cubría con su toca, pero el esplendente sol se infiltraba por los bordes de esta, el viento le hacía volar, y una vez arrancada jugaba con los bucles de Adonis. Este se daba entonces a llorar, y viento y sol, condoliéndose en el acto de su infantil edad, se disputaban la preferencia de enjugar su llanto. Por ver su rostro, el león se ocultaba detrás de los espinos a fin de no asustarle, para gozar de su canto y oírle a su labor. Se amansaba el tigre. Al eco de su voz dejaba el lobo su presa y cesaba de alarmar ese día al inocente cordero. Cuando Adonis contemplaba su imagen en un riachuelo, los peces extendían sobre ella sus aletas doradas. Cuando se acercaban los pájaros, sentían estos tan grande alegría que los unos cantaban y los otros le traían en el pico moras y blandas, rojas cerezas. Él los alimentaba con su presencia, y ellos le alimentaban con frutas. Pero ese inmundo, horrendo jabalí, de hocico erizado, cuyos rastreros ojos buscan siempre una tumba, jamás vio el inalterable hechizo de la faz de Adonis. No, no lo vio al embestir sin piedad contra éste, pues si miró su semblante, vengo a pensar que le causó la muerte creyendo acariciarle. Sí, sí, Adonis sucumbió de este modo, lanzóse con su acerada pica sobre el jabalí, y éste, que lleno de pasión solo intentaba calmarle con una caricia, sin soñar herirle con sus defensas, al pasar junto a él, le hundió inopinadamente el colmillo en el tierno costado. Si yo hubiese tenido defensas como las suyas, no dudo afirmar que habría acabado con Adonis el primer beso. Pero ha muerto sin saber concedido a mi juventud las bendiciones de las suyas, y esto me hace en extremo infeliz. Al decir esto, cae a plomo en tierra, y se empapa el rostro con la coagulada sangre de su bien querido. Venus mira a los labios de este y los encuentra descoloridos, se apodera de sus manos y las siente frías, murmura a sus oídos lastimeras frases, y olvida que estos no oyen las dolorosas palabras que dice. Abre luego los párpados que cubrían sus ojos, y dos lámparas apagadas figuran en la oscuridad. Esos dos cristales donde ella propia se miró mil veces, no reflejan ya nada. Perdieron la virtud que los entronizaba hace poco, y todas las bellezas del niño dejaron de cautivar. Maravilla de los tiempos, dice la diosa, lo que causa mi despecho es que, estando tú sin aliento, continúe alumbrando el día. Ah, pues que ya no existes, he aquí mi profecía. El amor tendrá desde hoy por compañero al dolor, los celos serán su escolta, hallará dulzuras en su comienzo y hastíos en su terminación, muy exaltado o muy decaído, jamás en equilibrio, la suma de sus dichas no contrapesará sus dolores. Será voluble, pérfido, mentiroso a lo sumo, un soplo le dará vida y un segundo la muerte, esencia íntima de veneno. Revestirá su exterior con dulzuras que engañarán a los ojos expertos. Del más fuerte hará el más débil. Convertirá al sabio en mudo y enseñará a hablar al imbécil. Será a la vez económico y aficionado al desorden. Viejo caduco, aprenderá a hacer piruetas. Mantendrá en reposo al desconfiado perverso. Arruinará al rico y llenará al pobre de riquezas. Será loco de atar y apacible hasta la inocencia. Hará del joven un hombre provecto y del anciano un niño. Entrará en sospechas sin motivos de temor, nada temerá en casos de gran recelos, será compasivo y riguroso en grado sumo, y tanto más falso cuanto aparezca más sincero. Cubrirá su maldad con capa de deferencia e inspirará miedo al valiente y osadía al pusilánime. Será causa de guerras y de funestos percances. Introducirá la discordia entre el hijo y el padre, será tan servil esclavo de los disgustos como lo es el combustible seco de la llama. Pues que la muerte ha destruido mi amor en su primavera, los que mejor amen no gozarán de su ventura. Así se expresaba la diosa cuando el adolescente que yacía muerto a su lado
desapareció a sus ojos como un vapor, y de su sangre, esparcida en la tierra, brotó una flor purpurina matizada de blanco, vivo reflejo de las pálidas mejillas de Adonis y del rojo líquido que en esféricas gotas resaltaban sobre la blancura de aquellas. Venus inclina el rostro para aspirar el aroma de la tierna flor nacida, y comparándolo con el hálito de su bien amado, promete guardar la flor en su seno, ya que la parca le ha arrebatado al verdadero Adonis. La diosa troncha el tallo, y éste deja escapar por la rotura una savia verdosa que ella toma por lágrimas. «Pobre flor», dice, «dulce vástago de un ser más grato que tu perfume, de igual modo se impregnaban de lágrimas los ojos de tu padre a la menor contrariedad. Crecer para él solo era su deseo, como lo ha sido el tuyo. Pero sábelo, igual es que te marchites en mi seno que en su sangre. Aquí, aquí en mi alma estuvo el lecho de tu padre. Tú le sucedes. Toma pues posesión. Ven, reposa en el hueco de esta cuna. Mi corazón palpitante te mecerá noche y día. No pasará un solo minuto sin que yo bese la flor de mi dulce bien. Así, cansada del mundo, huye Venus de aquel sitio y apareja sus argentinas palomas. Emprenden ésta su rápido vuelo, y arrastrada la soberana en su alígero carro, se remonta a las regiones vacías, con dirección hacia Pafos, donde hace voto de encerrarse y permanecer invisible. Fin de la sección 1, grabado por Kendall Reagans. Fin de Venus y Adonis, de William Shakespeare.